Agini tongmung, agini chamung onna siri sitini chini Tiprasani. Bisile bisini khali khalini bisile kwtal tiring bisino palaina phaide o najadu songno. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, oh, oh, tring. Chini media friend rokno, tei joto social media, electronic media jotono hambai yapharo. Hingke tini chwng oro je guri naimani khe omo hai bisi brung brung no chini 29 Krishnapur Tring Celebration Committee torof theke chwng Tring bisi kwtal palai laigo. Abo hai khlaiwi no taklai bisi o bo haino chwng thangnai bisi rokni sai teibo kotor khlaiwi Tring bisi kwtal palaina di thangwi tongo. Chini 29 Krishnapur Tring Celebration Committee ni bwkhaktwi oro bisingo taklai alada, alaida babe sijagwi thangnai teibo sara Tripura teibo sijagwi thangnai chwngno chubanai kaisa NGO Nokhayung Contribar Private Limited borok bo chwngno chubanai. Hingke borok NGO bai chini 29 Krishnapur je Tring Celebration Committee o kainwi miligwi no tini oro Tring palaijaknai. Thai hinkhe South Gopalnagar ADC village, Manik Bazar hati gana gana wngnai. Hinkhe tini taklaini je Tring celebration no alaida babe celebration khlaijaknai, salnwi palaijaknai, 20 tei 21 December 2025. Hinkhe 20 tarikho hinkhe food festival chwng khlainai. Oro jaga hinkhe 12ta jora rok chwng uansugwi tongo, horni 12ta jora khainai. Hinkhe teini dino hinkhe chwng je chini Tring bisi kwtal abono lamsokani bagwi chwng 21 December o chwng haino hai chwng kotor khlaiwi palainai. Omono wngnai Tripura hasteni state level Tring celebration wngnai. Omono, omo hai hwnwi chwng uansugwi tongo. Hwnkhe oro bisingo chini Tripura hasteni je artist, je bumung gwnang, je rwchapmung kwrwng, je Tripura hasteni joto no chwng nahogani bagwi chwng tiyar wnglaijak. O bisingo chwng teibo chwng jogajog khlai laikha Bangla hani chini je dophani no kaisa mung gwnang Payel Tripura, abo bai chwng jogajog khai tongo, abo phainai, abo confirm wngkha. Oro bisingo teibo jogajog khai tongkha chwng, chini je Tripura hani bade alka je state ni ba North East ni je rwchapmung kwrwng kwrwng jotono chwng jogajog khlai tongo. Chini oro je Tring celebration o kaisa participate khlaigani bagwi chwng hai khe jogajog khlaiwi tongo. Borok bo phainai. Chini North East ni jara rwchapmung kwrwng kwrwng abo hairokno chwng nahogani bagwi tiyar wnglai tongo. Hingkhe haini bagwi chini Tripura hasteni joto lukurokno chwng kobokmung narogo je taklaini Tring celebration o chini je 29 Krishnapur Tring Celebration Committee je thai hinkhe South Gopalnagar ADC village Manik Bazar hatigo joto Tripura hasteni lukurokno chwng kobokmung narogo, oro jagao phaiwi participate khaiphigani bagwi chwng jotono kobokmung narogo. Hinkhe oro bisingo chwng teibo chini je chini Tripura hasteni jara mung gwnang, jara borom gwnang, chini je tabuk haphango naikolwi tongnai, chini je montri, MLA, MDC, EM, abo hairokno chwng nahorgani bagwi jogajog khlaiwi tongo. Oro je tinini je abo celebration o, hinkhe oro bisingo chwng jogajog khaikha chini je hasteni Tiprasa hamkrai montri, chini borom gwnang Sir Bikash Debbarma, abo to confirm wngkha, Bo to chini oro je chini Tring palaima jaga o bo manjak phainai. Bo 20 tarikh o bo manjaknai, 21 tarikh o bo manjaknai, bo salnwi o bo manjaknani bagwi chwngno kok rwkha. Hingkhe or bisingo chwng teibo je chini EM, MDC, MLA abo hairokno chwng nahornani bagwi chwng jogajog khlai tongo. Hambai.